saa sya vilingi wa maũvoo. Nĩsyalĩlĩka mwendonĩ wa saa 7 sya mũthenya, na ũmũnthĩ nĩ wa kyumwa, matukũ nĩ 3 mwei wa 5 mwaka wa 2026. Ũyũ nĩ vilingi wa maũvoo, na nye nĩtawa Caroline Mũeni wa Mũteti. Professor Joseph Nzioki, ũla nĩ mũteti kuma kĩlĩonĩ mbunge kya Masinga, nĩwenda silikalĩ kũkunĩkĩla mũno koti ũla ũendee kũvinyĩĩa mwene nthĩ kĩla mũthenya na kũvĩngĩĩsa maũndũ ma kĩũkwati. Nzioki aineenea nza wa kanisa wa Christian Foundation Fellowship kũũya Makima ĩtina wa kũsĩĩa kyathĩ kya mũtwaano wa Ben Mũsaũ na mwendwa wake Emma Mbeke Mũtinda, nĩwawetie kana no nginya ayumbe mbungenĩ ya katĩ mekĩe mĩtalatala mĩseo ĩteũvinyĩĩa mwene nthĩ, na mũno nthĩnĩ wa budget ĩla yũkĩte ya mwaka wa 2026, 2027. Karibu tu. Sauti zetu na kumwambia ni asante. Kumwambia ya kwamba yeye ni mwema, hafananishwi na kitu kingine. Cost ya living yĩ ĩũlũ mũno kumana na wongeleku wa mauta, na nĩtwĩsĩ kwĩna challenges nthĩnĩ wa Middle East ũndũ wa kaũ ũendee vaya Iran, lakini nĩwenda ũkũlya silikalĩ ya Kenya ĩsisye ũndũ ĩtonya kũ make sure kana cost of living ndĩnaendeea kũ affect mwene nthĩ wa kawaida, na kenda nĩ issues sya court. Silikalĩ ĩsisye mũno, nũndũ syĩndũ ila sya lasima sya mwene nthĩ ti lasima syĩkĩwe koti mwingĩ, lakini nũndũ wa kũjali maisha ma mwene nthĩ wa kawaida, nĩngũlya mũno silikalĩ na vamwe na National Assembly ma review koti ũla wĩkĩtwe katika syĩndũ ila essential, ta mbaa mauta na mbaa lĩu, nĩ kenda tĩsye kana nĩtũtheesya mwene nthĩ ũla wa kawaida maisha make. Na ĩndĩ katika finance bill ĩla yũkĩte ya 2025, 2026, 2027, nĩngũkũlya ala maũsikĩte na ũseũvyo wa budget malilye mũno maikaete taxes sya kũũmĩsya mwene nthĩ, lakini tũsisye mũno tũ balance syĩndũ ila itonya ũtetheesya mwene nthĩ nĩ kenda ethwe na maisha mate momũ, maisha we mwene ũtonya kũ sustain. Nũndũ vau ĩtinanga nĩtwene ananchi mayĩya mũno nũndũ wa issues sya koti. Na ĩndĩ koti nĩ kawaida ya kĩla mũndũ, nũndũ no lasima tĩĩve koti. Lakini tũsisye mũno tĩikenthe tĩ punitive, na ĩndĩ silikalĩ isisya ũndũ ĩtonya kũ expand the tax base, wĩse kwĩthĩa andũ ala mate katika neti ya koti nĩmaetwe katika neti ĩsu, nĩ kenda wĩse ĩthĩa tĩi na ũũmĩsya mwene nthĩ wa kawaida. Silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ nĩyaumya mwamũlo kwa ala makĩte nyũmba syoo nzĩanĩ sya kĩw'ũ mavete nyũmba isu nĩ kana kũsiĩĩa wanangĩko wa malĩ ũla wĩthĩĩtwe ũikũsĩĩwa isionĩ sya Mavoko ĩvindanĩ ta yĩĩ ya mbua. Kwĩanana na ovisa ũla ũũngamĩte mũsuva wa Mavoko, Jocelyn Kauta, nĩ kana silikalĩ nĩyambĩĩie kũveta nyũmba isu ungu wa mwolooto wa ngavana wa Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti, o tondũ Daniel Mwongela ũkũtũelesya. Municipal Manager Jocelyn Kauta ndaneenaa ĩvindanĩ ĩla watwaĩĩsya ndambũka ya kũthũima ũndũ kĩw'ũ kĩendee na kũete wasyo isionĩ syĩ kaũntĩ sya Mavoko. Nĩwaelesya kana yu itonga ila syakĩte nyũmba syoo nzĩanĩ sya kĩw'ũ nĩsyaĩlĩte ũveta. Eti ũu, silikalĩ ĩendee na ũtwaĩĩsya walany'o wa kũsyomboa. Kwĩsĩla silikalĩnĩ wa Excellency Governor Wavinya Ndeti, nĩtwĩthĩĩte tũyona mbua ĩno yĩthĩĩte ĩyua kwa wingĩ. Ti Mavoko ve voka, nĩ Kenya yonthe. Na kwa myaka, zaidi wa myaka 20, nĩkwĩthĩĩte kũikũsĩĩwa mafuriko Mavoko. Na nĩngĩ kwĩsĩla silikalĩ wa Wavinya nĩtwosete ĩtambya. Nĩmũnoonie tĩithi kinga Utawala, twathi twapambana na andũ ala makĩte ĩũlũ wa mĩtaũ ĩla ĩkũvĩtya kĩw'ũ. Na kyu kyonthe twamina twathi mbaka 360, vala tĩnekalile nthĩ na developer tweetĩkĩlana mwĩao wa koti ũla ũnavĩtũkĩthiw'e nĩ koti, nĩtwaĩlĩte kũũatĩĩa. Ũndũ wĩ o vo nĩwaelesya kana kĩĩ kĩendanĩtye na mwamũlo wa ngavana wa kũsũvĩa ene nthĩ ala me isionĩ syĩ kĩvathũkany'o ila methĩĩtwe mainyamaaw'a nĩ kĩw'ũ kya mbua ĩvindanĩ yĩla kwakũsĩĩwa mbua mbingĩ, malĩ yoo ya nyũmba ndyanangĩka, o na angĩ mailasimĩka ũkoma nza nũndũ wa mbua kwingĩva. Na mũndũ w'onthe ũla wakĩte ĩũlũ wa vala kĩw'ũ kyaĩlĩte kwĩsĩla nzĩanĩ sya kĩw'ũ, kuma B Energy kwĩsĩla Kicheko mbaka Silanga, nĩtĩkwĩthĩa tĩivetanga syĩndũ isu syonthe, na kana tĩsũvĩe mwene nthĩ na tĩsũvĩe mawĩthyũlũlũko maitũ. Na ĩno ĩ serve ta notice kana ũla w'onthe wakĩte ĩũlũ wa vala kĩw'ũ kyaĩlĩte kwĩsĩla, nĩtĩthĩa tĩivetanga andũ asu onthe, nĩ kenda wĩthĩe nĩtasũvĩa andũ maitũ na tĩisũvĩa mwene nthĩ. Ngavana Wavinya Ndeti ĩtambya yĩĩ ayĩtĩkĩlilye ayosa nĩ kenda tĩsũvĩe andũ maitũ ala mathĩnĩaa na kũu Kicheko ĩla kweethĩa kũyua. Nĩkyo kĩtumi wonie ve waĩlu ose ĩtambya yĩĩ ya ũvetanga andũ ala makĩte ĩũlũ wa nzĩa sya kĩw'ũ. Isio syĩ kĩvathũkany'o ivo Kicheko, Gĩthũngũri, Kasuitũ, Kamulu, katĩ wa ingĩ ila syĩ ũkamba wa Athi River no siendee ũkũnĩka vanene nĩ kĩw'ũ kya mbua na mbua mbingĩ ila yendee na ũkũsĩĩwa isionĩ syĩ kĩvathũkany'o. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa Kicheko, Mavoko, kauntinĩ ya Masakũ. Ene nthĩ ala mekalaa isionĩ sya ĩtheo sya kaunti ya Tana River nĩmakũlw'a namo mathamĩĩe kũndũ kũla kũtũlu kumana na kĩw'ũ kũendeea kwingĩva ũsĩnĩ wa Tana River kumana na mbua mbingĩ ila iendee ũkũsĩĩwa isionĩ sya Mount Kenya na Ũkambanĩ. Mohamed Rajab, ovisaa kuma ĩkundinĩ ya Mũsalaba Mũtune kĩsoanĩ, nĩwaelesya tũkwatĩte kana ũkany'o kuma kwĩ mũvĩa wa ũkunĩkĩla nzeve kana Meteorological Department kana mbua mbingĩ nĩkũendeea kũkũsĩĩwa na andũ maikuwa nĩ kĩw'ũ kya mbua ĩno isionĩ mbingĩ sya kaunti ĩsu. Tumepata alert kutoka kwa watu wa utabiri ya hali ya hewa kuwa kutakuwa na mafuriko, kutakuwa na mvua kali katika sehemu kadhaa nchini Kenya, ikiwemo Coast. Niko katika sehemu ya Tana River County ambao tayari maji yameanza kufika katika sehemu tofauti tofauti na watu kupata majanga ya mafuriko, hasa hasa katika sehemu za Nanigi, sehemu za Gofisha huko Wayu na sehemu zingine. Sehemu za Nanigi tayari kunayo vijiji ambavyo vimezungukwa na maji na watu wako hapo ndani, kwa hivyo wanahitaji msaada wa kidharura ili kuweza kutolewa katika sehemu ambazo zimezungukwa na maji kupelekwa katika sehemu za juu. Katika sehemu za Gofisha tayari walioathirika wote wamepelekwa katika sehemu za juu, na saizi wanahitaji msaada wa kidharura kama mahema, vyakula. Kuna hatari katika sehemu ya Tana River, hatari ya mkurupuko wa magonjwa ya kuharisha ama kipindupindu. Hiyo tayari imethibitishwa katika zahanati za Nanigi, ambapo watoto zaidi ya 10, takriban 12 hadi 15, wameripotiwa wako na ugonjwa wa kuharisha. Na hii kuna uwezekano ikaongezeka ikiwa hatutaweza kusaidia jamii ambayo wameweza kuathirika na masuala ya mafuriko, ili kuwapatia zile dawa za kuweza kutibu yale maji ambayo yamechanganyikana na maji chafu. Na ĩndĩ ene nthĩ nĩmaendeea na ũkũlw'a ĩndĩ mesũvĩane na mbua mbingĩ ĩla yendee na ũkũsĩĩwa na maikakĩle mbũsĩ mbusũu. Na ĩndĩ twamba kwosa ũthũmũo mũnini, twĩsyokethya nĩ kũũye kauntinĩ ya Embu. Ndũkathi vaasa. Nthĩ ĩno ve andũ mawonie, ũkesĩla kyandanĩ kya kyuu kya kĩkw'ũ, ũkailitwe nĩ maisha, ũkona nthĩ ta yathela. Neekĩie saii syĩndũ 38 ila ikangwata. Neekĩwa mũthungo. 38, 38 consequences. And the 38th consequence was death. Te ve Nissan ĩngĩ yũkĩte. Wa? Na kwa bahati mbaya kwa yĩthĩa kũũ kwa Nissan ĩĩ yũkĩte. Na ĩsĩ nĩĩsembete. Ĩĩ. Kwatilwa vau kwa vau. Kũũ kwathi ũtee, nakwa nathi ũtee. Ũkavinyĩĩwa, ũkathiwa ũkavinya ta nganũ, ũkasisya mbee, ũkalea kwona kyeni, ĩndĩ mũthenya ũmwe ũkakwata ũkũsĩ. Ve ngewa sya andũ mesĩlile kĩvindunĩ, kĩvindu matonaa mbee, ĩndĩ malea kũkw'a ngoo, na mũthya kweethĩwa kyeni na ũtanu. Awethĩa na mwĩ mbaũ. Ndwakwata ũmwe. Na ĩmwe fresh. Kana nĩ mĩkũũ? Very fresh. Mũsenye ũndũ ũmwe. Ĩĩ. Waĩlwa mbĩa congratulations ndwĩ kũũ kũmwe. Oyu mũndũ ambĩte pressure syake na ilo syathũkĩa ũla mũndũ athũkĩa mũsuvyo. Kĩlungunĩ kya Verovero Show, kĩla kĩkakũkĩa kĩla wa kelĩ saa 2:40 sya ĩ ya wĩoo, tũkakũetea ngewa ii, kũkwĩkĩa vinya, kũũnenga wĩkwatyo wa w'o, kana ona wesĩla mwakinĩ, no kuma wĩkenga ta thaavu. Vaa ũkakomana na mwene nthĩ taku wesĩlile thĩnanĩ ũtathimĩka, ĩndĩ yu ena ũkũsĩ, ngũmbaũ, atongoi, atanĩthya na atandĩthya makũnĩte maũndũ ma kũtũmĩka ta ngelekany'o. Ala malĩle kũkw'a ngoo, ũkasoma, ũkatana, na kũmanya kana wĩ na ũtonyi wa kũvĩndũa na kwaĩlya thayũ waku nũndũ ndwĩkw'a ngoo. Kĩlungu kya Verovero Show nĩ kĩla wa kelĩ saa 2:40 sya ĩ ya wĩoo, wĩ nake Veronica Syombua Willy, va Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Lumina International Schools, ũnĩ waku nĩ mũvingũe. Twĩna primary na junior school kwambĩĩa PP1 mbaka PP2, primary school kwambĩĩa grade 1 mbaka grade 6, na junior school kwambĩĩa grade 7 kũvika grade 9. Wosani wa mwaka wa 2026 nĩũendeeye. Twĩ vaa headquarter ya Ũkamba, Masakũ, lelũnĩ wa kuma Masakũ kũthi Makueni. Twĩna boarding school na day scholars. Mawĩthyũlũlũko maitũ nĩ ma kwendeesya, ilasi nene, iwanza sya ũthaũkĩa, kũndũ kwa ũkoma, na kĩw'ũ kĩtathelaa, na mwaki wa stima. We mũsyai, osa ĩvuso ũete mwana waku Lumina International Schools, na waete syana ilĩ, wĩnengwa discount ya 5%, na ĩndĩ waete syana itatũ, wĩnengwa discount ya 10%. Lilikana, mũsyai waĩvĩa mwana viisi, mwana enengwa mavuku, mĩtiani, nginya ilasi sya kompyuta, malĩu onthe kwambĩĩa kwakya, lĩu wa saa 7, na ĩ ya wĩoo, o viisinĩ ũsu mũsyai waĩva. Lilikana, boarding yambĩĩa kuma grade 4 mbaka grade 9. Neena na Lumina International Schools kwĩsĩla 0700 786 355, yani 0700 786 355, kana kwĩsĩla 0756 646 164, kana ũlike website-inĩ yitũ ĩla nĩ info@luminainternationalschools.ke. Lumina International Schools, igniting potential, inspiring future possibilities. KIPPS Technical College nĩkyo kĩmanyĩsyo kĩla kĩnene vyũ kwĩkĩthya mĩtiani ya KNEC, na tĩanenge mavalũa nĩ mũvĩa wa kĩsomo vaa Kenya kwĩsĩla TVETA, NITA na KASNEB. Wosani wa mwei wa kana nĩũendee oyu, na twĩna courses sya certificate na diploma kũũnenga ũĩkĩĩthyo wa kũtw'ĩka mũtaalamu nthĩnĩ wa courses ta journalism, ICT, health sciences, business studies, engineering, foreign languages, hospitality and tourism, fashion and design. Kwa amanyĩw'a ala mekwĩka courses sya KASNEB ta CPA, ATD na CAMS, mena ũĩkĩĩthyo wa kũĩvĩwa kĩmanza kya fees nĩ KASNEB. Ũka imanyĩsyonĩ sitũ vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi, KPCU campus vaa Haile Selassie Avenue, Kasarani campus ĩla yĩkũthengeanĩa na Power Star Supermarket, lelũnĩ wa kuma Kasarani kũthi Mwiki, Philadelphia campus ĩla yĩkũng'ethanĩsya na Afya Center vaa Tom Mboya Street, KTDA campus yĩ vaa KTDA Farmers Building, ngolovanĩ ya kelĩ na ngolovanĩ ya kenda. Kĩmanyĩsyo kĩnene kya KIPPS Technical College, yani main campus, yĩ vaa Donholm, Savannah Road. Na mũmanyĩw'a ti lasima ũsomee sukulunĩ, no ũsome wĩ vaasa etha nũkwatene, ũkeka ĩla yĩtawa distance learning, na ũisomea sukulunĩ sitũ. Twĩna nyũmba sya ũkoma ila syĩtawa hostels. Neena na KIPPS College kwĩsĩla 0111660941 kwa maũvoo mbeange. Thoka website-inĩ yitũ ĩla nĩ www.kipps.ac.ke. KIPPS Technical College, your sure path to success. Mũsyaĩĩsya mwendwa, nĩtwasyokethya na nĩnaũthokya mũtongoi wa kyama kya Devolution Empowerment Party kĩla kĩsĩwe ta Bas, Lenny Kivuti, kũya kauntinĩ ya Embu. Nũtũlĩle mũtĩ ũthũkũmi wa kaunti ĩsu, aiweta silikalĩ ya mũtiũũko ta ĩtathũkũmĩte nesa na kũvathũla isio imwe ta Mwea na Makima. Kivuti eweta kana maũndũ ta ndambũka isionĩ sya ndũanĩ ti maĩlu, na mwene nthĩ ena ũthatu mwingĩ kwĩthĩwa vate matambya maĩlu ma kĩmaendeeo isionĩ isu, o yĩla silikalĩ ya kaunti ĩsu ĩkwataa ilovia sya kũthũkũma mwene nthĩ. Kama hapa Makima, shida ni chungu nzima. The bridge was swept away by the rains. So if you want to go to your DC from here, you have to take the route to Machang'a, then go to Kiritiri, then go to Embu town, then go to Makutano, then go to the DC's place. One sub-county. That is not to say. When we look at the development in Makima from the county government, it is zero. Zero. Na utasikia watu wakisema, sijui tuta ya wapi. If we receive 9 billion shillings every year and we have zero in Makima. I was in Mwea, the other side. They counted one nursery school. It is very pathetic. But I'm sure the population in this Mbeere are not very foolish. They can be able to count their blessings and their curses. Lakini tuko mbali, tutasema tungojee next year, lakini tugaga ĩgatura kĩnatha twarũrago. I don't know if you understand what I mean. If a cow has no milk after giving birth, you don't expect it to have a lot of milk when the milk is drying up. Sina maneno mengi, but the truth is, we have been suffering, not without bitterness, with a lot of bitterness. Suffering with bitterness. That is not me saying, ni ground. Ground ndio inasema. Even physically, there is nothing, nothing. President William Ruto nĩwakathĩĩa kyathĩ kĩnene kya kũtuva asanii kya Kalasha Awards kĩla kĩtwaĩwe nyũmbanĩ ya KICC Ilovi, aiweta ta yĩminĩte kũĩmĩa inengo sya amũika. Ĩngĩ nĩwasya kana silikalĩ yake yĩna mũvango wa ũkwata mbau na kũmanenga kĩmanza kya silingi bilioni 1 amũika, ũte na kwĩthĩwa avangĩte ũmanenga nusu bilioni sya kũkĩlya inengo kwĩ amũika asu. Aimũkathĩa mũno John Karanja kwa kwĩthĩwa atwaĩĩsye wĩa mũseo nthĩnĩ wa kũĩmĩa inengo sya amũika. Revolution, evolution, and now, like you have spoken, we are moving to devolution. So what we need for that to happen is, I insist, money. So if in this budget we can get the 10 billions, I believe the creatives here can be able to win the Oscars. Yes. We can be able to make at least 10 good movies every year. We can make Kalasha the Oscars of Africa, and we can be able actually to make Kenya a bigger economy in terms of film, more than Nigeria, more than South Africa. We can also require so that these creatives can be able to move to the next level. Niweke mawe. Anyway, Karanja, congratulations for what you're doing, and I think you deserve the award that you have been honored with this evening. You have in our midst students, you have people you have trained, you've been in this industry, you are a legend. And my plan, because of what I see going forward, was to put, no, he said we should transfer Kenya Film Corporation to Treasury. Is it, did he say to Treasury or to Central Bank? So our plan was to have half a billion shillings. You know, I think the budget last year was about 200 million. My plan was to have half a billion shillings for these great people. But in honor of the many years that great Kenyan John Karanja has said, we will adjust it to a billion shillings. To the young creators, the photographers, choreographers, dancers, designers, writers, filmmakers, musicians, digital artists, and storytellers who bring our streets and stages to life. I see you guys. I recognize your craft. I honor your hustle. And I am deeply inspired by your work. Na mũthya.